Nii Ogbaame Ankunam ni ji klɛŋklɛŋ Bortianor Maŋtsɛ, Nii Adote Otintor ni ji enyɔ Sempe Paramount Chief, lɛ nɔŋŋ ji Ga fɛɛ maŋkralo. Nii Kɔme Odɛnu ni ji klɛŋklɛŋ Bortianor weku yitso, Nii Kɔme Otsiata ni ji ejwɛ Bortianor Solowe weku yitso, Nii Ofori Taki ni ji etɛ Bortianor Abola weku yitso, Nii Otokunor Saki ni ji etɛ Adanse weku yitso, Nii Akrama ni ji enyɔ Bortianor Sɛitsɛ, Nii Dade ni ji ejwɛ Jei Koodua Maŋtsɛ, Nii Kojo Mensah ni ji klɛŋklɛŋ Bortianor maŋkralo, Nii Tɛte Adama ni ji enyɔ Bortianor Wolɛiatsɛ, Nii Kwei Mensah ni ji etɛ Bortianor Shipi, David Tetteh, Bortianor Principal Stool Elder, Nii Kɔme Dade Eku ni ji klɛŋklɛŋ Kɔɔfe Maŋtsɛ, Nii Tetteh Jɔɔmɔ ni ji klɛŋklɛŋ Duŋkoنا Maŋtsɛ, Nii Tetteh Saashi ni ji klɛŋklɛŋ Boso Nyami Maŋtsɛ, Nii Taki Kome ni ji klɛŋklɛŋ Kintampo Maŋtsɛ, Nii Ofei ni ji etɛ Kokrobite Maŋtsɛ, Nii Kofi Akrashi ni ji enyɔ Oshiyie Maŋtsɛ, Nii Akwei Naate Aplaku Maŋtsɛ, Nii Boi Nortey ni ji klɛŋklɛŋ Laŋma Maŋtsɛ, Nii Kwashi Gbɔlɔ ni ji ejwɛ Amanfrom Maŋtsɛ, Anyaa Tsabukwei weku, Nii Tsabukwei ni ji etɛ Anyaa Maŋtsɛ, Nuumo Ogbaame Mensah ni ji etɛ Sakumɔnɔ Wulɔmɔ, Nii Suɔmɔ Okai Omanjɔ Maŋtsɛ, Chief Mukaila Agbonaa ni ji etɛ Tuba Maŋtsɛ, Ben Buyamin Hussein Agbo ni ji klɛŋklɛŋ Tuba Jaasetsɛ, Nii Kɔme Ogbaame Jei Krɔdua Maŋkralo, Nii Ayinsa Sasraku ni ji etɛ Kokrobite Jaasetsɛ, Naa Kɔmle Ajaduma ni ji klɛŋklɛŋ Kɔɔfe Manyɛ, Nii Klemesu Abuanu ni ji klɛŋklɛŋ Kɔɔfe Jaasetsɛ, Nii Lankwei Lante, Bortianor Agbaafoi Atsɛ, Nii Ama Mensah, Bortianor Adɔntehene, Nii Akrama Kuɔnu ni ji klɛŋklɛŋ Kɔɔfe Sɛitsɛ, Nii Kwao Kɔme Ŋkpa weku ni jɛ Jei Koodua, David Ogbaame, Anyaa GPRTU sɛinɔtalɔ, Albert Ogbaame Tetteh yɛ Bortianor, Owula Benjamin Kwashi Tetteh, Mr. E.T. Odum yɛ Anyaa, Osa Mensah Tetteh, Bortianor Tsiame, Nii Kojo Solowe Otsiame, Otsiame Klemesu Sandi, Otsiame Oko, Otsiame Solotsɛ, Otsiame Kɔmiɛtɛ, Otsiame Klala, Otsiame Esɛɛfoɔ, weku nukpai fɛɛ, asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Bortianor, kɛ awerɛho miiwo Ghanabii kɛ mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ atoi nɔ akɛ wɔ fɛɛ wɔnii, wɔtsɛ Ataa, wɔnyɛmi nukpa, wɔtsɛkwɛ kɛ Bortianor fɛɛ wulɔmɔ, Nuumo Ogbaame Kɔme ni ji ejwɛ, eka ebɛku nɔ. Ni eyarafeemɔ gbɛjianɔtoo nɛ. Akɛ lɛ baafɔ shi Sohaa ŋmɛji 8 yɛ Solowe Royal House lɛ gbi ni ji 18 yɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli nɔŋŋ. No sɛɛ abaafee kusum fɛɛ kɛ efɔŋ enɔ jetsɛremɔ hɔɔ yɛ Solowe Royal House lɛ dani akɛ lɛ baaya Bortianor Odehe afɔŋ he lɛ. Weku baata shi hɔɔ nɔŋŋ kɛtsa yarafeemɔ lɛ nɔ kɛji ajɛ gɔɔ mli aba. Ehefatalɔ ni eshi yɛ sɛɛ ji Nyɛ Awo Margaret Dede Ama. Bii hu ni ahiŋmɛi eyi lɛ kɛ nu ji Owula Jonathan Kɔme, Ghana Water Company Limited lɛ jɛi etsuɔ nii yɛ, Laurentia Ogbaame, tsɔɔlɔ ji lɛ, Georgina Kɔmetsoo Ogbaame ni ehɔɔ, Owula Alfred Akuete Saki, electrician ji lɛ, ni video director hu ji lɛ. Agbɛnɛ Owula Edward Oko Saki, graphic designer ji lɛ. Eshi nabii kpaanyɔ kɛ nyɛmimɛi abii babaoo. Nuumo Ogbaame Kɔme yaa nɛɛ, wɔmiikpee suɔlɔi kɛ nanemɛi kɛ wekumɛi fɛɛ. Wɔkɛɛ Nuumo nyiɛmɔ blɛoo, blɛoo, blɛoo.